Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ne'ebé aloka millaun 16 ba INFPM, to'o agora seidauk ezekuta ba kompra medikamentu, tanba Ministra Saúde seidauk aprova lista kuantifikasaun. Antes ne'e, husi parte Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu hateten katak lista ba kompra medikamentu Ministra Saúde aprova ona, no mós submete ona ba Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, hodi halo prosesu tenderizasaun, nune'e bele kompra ona medikamentu. Maibé iha kinta ne'e, Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde hala'o enkontru ho dirijente husi Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, halo klarifikasaun ba Komisaun F katak ezekusaun orsamentu tinan 2025 foin atinje pursentu 10, no to'o agora sira seidauk kompra ba medikamentu tanba hein hela lista kuantifikasaun. Ba wainhira kuandu Komisaun F halo fiskalizasaun ba iha Diresaun Nasionál Farmásia i Medikamentus, i ne'ebé maka iha Ministériu Saúde, nia hatete katak kuantifikasaun ne'e haruka ona mai INFM para halo kompras. Maibé ohin INFM rasik hatete katak sei hein hela kuantifikasaun ne'e. Ne'ebé husi ami atu hato'o katak ba diresaun sira ne'ebé mak relevantes liga ho asuntus ai-moruk, atu husu servisu ho seriedade i labele tau interese polítiku iha laran, se lae imi traba malu ninia impaktu ba iha be povu. I ami husu ba señora ministra atu bele iha seriedade ba iha lista sira-ne'e. Labele ministra halo impedimentu ba lista kuantifikasaun ne'e, depois afeta fali ba iha instituisaun ne'ebé mak toma responsabilidade para atu bele halo kompras ai-moruk hanesan INFM ne'e. Se lae orsida Diresaun Nasionál Farmásia i Medikamentus dun ba INFM, INFM dehan la iha, i ami deputadus ne'ebé mak iha Komisaun F sai fali hanesan sira-ninian be alvu ida bosok ami ne'e. Ne'e ha'u hakarak atu dehan katak ita labele halimar demais ho povu ninia vida. Antes ne'e, iha alegasaun katak Ministra Saúde fó orientasaun ba INFPM atu halo de'it adjudikasaun direta ba kompañia lokál balun hodi bá kompra medikamentu, maibé dirijente anteriór sira la halo tuir orientasaun ne'e tanba kontra regras no lei aprovizionamentu. Ho situasaun ne'e, Prezidente Komisaun F husu ministra atu iha seriedade tanba prosesu hirak-ne'e sei fó impaktu ba povu. Ministra traba iha ne'ebá, labele halo autorizasaun mai iha be diresaun ou institutu nasionál, entaun institutu labele be halo buat ida. I no fim to'o ikus tenke troka, mudansa ba iha estruturas, dirijente sira. Ne'e mós impaktu. Ida foun mai fali mós nia presiza aprende lai prosedimentu, nia presiza aprende lai lei aprovizionamentu, tanba la iha ema ida mak atu sai kargu, depois atu lori an bá tama iha kadeia, hanoin ne'e. Ne'ebé buat hotu-hotu lori prosesu. Agora sé mak sofre ba ida-ne'e povu. Iha situasaun ida agora ne'e ha'u ezije ba señora ministra atu labele abandona be pedidu sira ne'ebé mak tama ba iha meza, tau seriedade, trata ho lalais, labele prosesu impede 3 meses, 4 meses, até ke to'o ohin loron kuantifikasaun de'it, lista kuantifikasaun de'it mós seidauk iha. Lista kuantifikasaun la aprova atu halo adjudikasaun direta ka? Halo adjudikasaun direta bá. Hanesan ha'u sei hanoin uluk iha kuadru governu konstitusionál, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hatete hanesan ne'e, ita sa'e bee moos, sa'e rame-rame, ita tun ida-idak seluk. Ne'ebé atu halo adjudikasaun direta, konforme, mas ba ha'u mak ne'e. Importante maka prosesu ne'e la'o lalais bá, para labele prejudika be ema ne'ebé mak sai implementadór, no mós labele prejudika ba pasiente sira. Iha reuniaun Konsellu Ministru semana kotuk ne'e, jornalista husu ona Ministra Saúde kona-ba lista kuantifikasaun ne'e, maibé Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hatete katak prosesu hotu iha Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, tanba INFPM nu'udar instituisaun autónomu ne'ebé iha kompeténsia hodi foti desizaun. Tito Silva, Santina de Jesus, GMN.